pertamo, versi pertamo melalui daerah Malalo, kemudian versi kedua melalui daerah Sulik Aia dan taruih ka Sungai Lasi dan sampai ka Alam Surambi Sungai Pagu. Kemudian tantang wilayah ko, mode pasisia Banda Sapuluah tu, atau memang ado istilah lain, atau memang Banda Sapuluah, ado nan banda nan 10 sinan ba, Cek? Nan disebut banda ko teluk. Taluak, ya? Ya. Taluak. Jadi taluak, ado namonyo Taluak Kabuang, Taluak Bungo Pasang, Taluak Sinyalai Tambang Papan, Taluak Kualo Aia Mua, Taluak Batu Balumuik, Taluak tu, gak apo, pokok ado untuak dicatat dah. Jadi itulah nan disebut taluak-taluak tu. Taluak tu nan disebut banda dulu. Karano urang di taluak tu bi malabuah. Tu yang disebut banda, banda dulu. Iyolah. Ha, tu nan Banda Sapuluah. Jadi taluak 10 buah nan. Iyolah. Mulai dari Dari Taluak Kabuang. Taluak Kabuang, ya. Ha, iyo. Ha, kotonyo sabaleh tu mulai dari Nagari Bunguih. Siguntua Tuo, Siguntua Mudo, Baruang Balantai, tamasuak Taratak Sungai Lundang. Nyo awal tarataknyo dari Taratak Sungai Lundang ko mah. Iyolah. Ha, itu. Tu tamasuak ka koto nan sabaleh, sampai ka Tarusan. Ado Sungai Nyalo sinan bagai tu. Ba tantang sampai ka Kerinci, Pak Cik, sabab ado hubungan erat antaro Kerinci jo Pagaruyuang sapanjang tambo-tambo yang beredar. Kalau satahu Pak Cik, apokoh dari Kubuang Tigo Baleh urang Kerinci ko, atau lansuang dari Pagaruyuang, atau dari Luak Nan Tigo? Kalau Kerinci tu dak apo, dak tajangkau dek Kubuang Tigo Baleh sinan. Iyolah. Berarti batasannyo sampai pasisia Banda Sapuluah, mungkin ranah pasisia kini ko. Ah, dak. Kalau Muaro Labuah tu kan tajangkau Kubuang Tigo Baleh. Iya. Itu perkembangannyo sampai lo ka pasisia, pasisia Kambang. Iyolah. Laki. Pasisia dekat kini, bateh pasisia jo Sungai Panuah jo Kerinci ko. Ah, itu ah. Nan keturunan dari Muaro Labuah, mulai dari Batang Kapeh. Iya. Oh, namo ko Suranti. Iya. Sudah itu Kambang. Iya. Ah, sampai ka Lakitan, nggo itu lo nyo. Oh, singgo itu nyo, Cik. Iyo, nan kini ndak lai doh, ndak saketurunan apo urang tu lai doh, lah beda tu. Oh, jadi dak jalur Kubuang Tigo Baleh lah, ya, Pak? Ah, tidak. Jadi yang pasisia nan jalur Kubuang Tigo Baleh, nan turun dari Muaro Labuah ko ah. Iyolah. Itu turunnyo dari Bukik Gunuang Bonsu, turun ka kaki Gunuang Kulan. Itu Gunuang Kulan di Kambang. Iyolah. Ah, Koto Pulai. Tu nagari talatak Koto Pulai, tu nagari tuo itu. Nah, sudah itu baru ka Tarok, tu nan ka Balai Lasa, apo, ka Pakan Kamih, di Koto Baru Pakan Kamih. Ka tu ado Tampuniak namonyo sinan, baru ka Kambang. Iya. Ha, baru ka Surantiah. Jadi, itulah nan dari sinan. Jadi, yang keturunan lansuang dari Solok, dari Guguak, singgo Tarusannyo. Iya. Ha, nan dari Alahan Panjang tu ka Bayang. Berarti tu masih pacahan dari Kubuang Tigo Baleh. Iyalah. Ha, jadi memang balai laweh, banyak fraksinyo, cuman lah basambung-basambung gitu. Iyalah. Nan dari Alahan Panjang turunnyo ka Pancuang Taba, dari Pancuang Taba ka Ngalo Gadang, Iya. dari Ngalo Gadang ka Muaro Aia, dari Muaro Aia ka Bayang Puluik Puluik, Iya. dari Bayang Puluik Puluik ka Bayang Koto Ranah. Iya. Dari Bayang Koto Ranah tibo di Bayang ka Pencong. Iya. Bayang ka Pencong taruih ka Bayang Talaok. Dari Bayang Talaok baru Koto Marapak. Dari Bayang Koto Marapak baru ka Pasa Baru. Ah, baru tibo di Bayang Salido. Tu turunnyo dari Alahan Panjang, ah. Iyolah. Babaliak ka masalah pakaian tadi, Cik. Di pangulu dak ado pakaian baragi, dek itam sajo kasado, ah. Ya. Kemudian betanyo bakabek jo cincin tigo. Ado go makna lain dari warna nan partamo itam sajo, dak baragi, nan kaduo cincin tu sandiri, Cik. Makna dari cincin tu, Cik. Kalau pakaian itu karano tradisi waris dari Minangkabau, nan pakaian asli kan pakaian sagalo itam, ya. Iya, iya. Sabalun-sabalunnyo urang awak ko mamakai itu juo. Jadi, sahinggonyo urang Kubuang Tigo Baleh tetap managakan pakaian tradisinyo. Baju itam, sarawa itam. Nah, itu nan deta tu, deta tu kan sagi ampek dijadikan manjadi sagi tigo. Iya. Dilipek duo kan. Iya. Ah, situ baru dipasang salilik sabalik kapalo. Dinyo pasang duo babalik, sabalik tu, ha. Jadi, berarti duo balik tibo. Iyo, jadi ka lakang, di lakang kabek tatek lakang, Cek? Ah, kabek tatek balakang babua sintak. Iyolah. Jadi, mamato tigo. Jadi, nan mato tigo ko, ikolah tali nan kamba pilin tigo. Iyolah. Cadiak pandai, alim ulama, jo umara, pamarintah. Tu yang partamo. Nan kaduo, adat basandi sarak, sarak basandi kitabullah. Jadi, ko nan tali tigo sapilinan, nan tadi tungku tigo sajarangan. Ah, itu yang dibayangkan dengan cincin tadi tu. Jadi, kalau urang ko tetap tigo sajalan. Cadiak pandai, ulama, jo umara. Cadiak pandai ko tergolong niniak mamak apo sagalo macam dalam itu kan. Iya. Kemudian, di pakaian manti dan dubalang, di ma beda jo luak nan tigo, Pak Cik? Kalau di pakaian di luak nan tigo kan, urang tu kalau pangulu pakaiannyo kan basaluak. Iya. Namo ko, mirip-mirip jas aponyo. Iya. Pakai namo tu, pakai rajo Cino, ya. Iya. Kalau Solok indak. Baju hitam bana sajo, ya. Nyo baju hitam bana, karano nyo managak mangaran, nyo tuah dari nyo sandiri, nyo pakai ndak nak manyalang dah. Iya. Kalau Deta ko, pi lah dikaji jo. Kalau Deta ko lah jaleh se tuah dari je. Selanjutnya tentang masalah model rumah gadang atau rumah balai-balainyo sendiri. Rumah gadang dulu, Pak Cik. Rumah gadang. Ya, apa beda rumah gadang urang luak nan tigo, itu nyo tagaknyo takah iko, gonjongnyo tu dak satinggi gonjong di Solok dah. Iyalah. Nan kaduo nyo dak barando dah. Iya. Kalau di Solok ko babarando kan. Nan mambueknyo babeda, babarando jo idak ko. Nah, nan mambarando ko, urang Solok ko, untuak mancaliak urang lewat di jalan, nyo ka barando tagak. Kalau di apo, di Batusangka, barumah janjang lai, tapi janjangnyo langsuang dari tanah. Iya. Nah, kalau awak naiak ka rumah barando dulu, baru naiak ka ateh rumah. Jadi, sudah naiak di janjang, baru naiak tanggo. Iya. Jadi, mangkonyo batanggo turun, bajanjang naiak, batanggo turun. Jadi, ka barando awak turun dulu. Idak langsuang lah. Jadi, isinyo bana, urang ko mangecek dak buliah langsuang-langsuang tu dah. Iya. Ado bajanjang naiak, batanggo turun. Kalau misalnyo ado kamanakan, ka mamak dulu. Iya. Dari mamak baru ka niniak mamak. Iya. Ha, dari niniak mamak baru niniak mamak baiyo jan ampek jinih. Iya. Ha, baru tahu pangulu. Jadi, pamasalahan ko kalau bisa diredap dek niniak mamak, dek mamak, dak sampai ka niniak mamak tu. Lai bisa disalasaian di ateh rumah inyo sandiri, ateh rumah gadang sajo. Ya. Itu tunganai se manyalasaiannyo. Tu nan janjang naiak, ah. Ya. Ha, sudah itu dak jo bisa lah, ya, baru dibawo manti. Nah, kemudian jenis-jenis rumah gadang, Pak Cik. Apokoh samo nan di Tigo Luak jo Kubuang 13 sandiri, atau mode gajah mara, nan lain-lain, Kalau memang modelnyo hampir samo, ya. Hampir samo, ya. Hampir samo, cuman bedanyo yang tadi itulah. Barando jo tidak babarando. Oh, iya. Kalau di rumah-rumah nan lain, misalnyo, contoh je lah, kok balai-balai, di nan lain kan manyaluduak naiak. Ya. Kalau di Kubuang 13 dak, lantainyo data sajo. Ya. Bek balai-balai di Kubuang 13, nyo dak do babeda do. Duduaknyo samo randah, tagaknyo samo tinggi. Jadi, dak ado pangulu nan istilahnyo pangulu pucuak tu, dak ado lah. Ya. Nan pangulu tu samonyo. Ya. Manti tu samo, ma ampek jinih namonyo mah. Ya. Di malim, manti, dubalang, itu samonyo. Jadi, misalnyo satu urang pangulu kini tu ah. Kini ado pangulu. Buya lah misalnyo dak bagala pangulu, dapek jadi pangulu di dalam kaum. Ya. Akhirnyo kini buya basalah. Masih di buya pangulu, buya alun bisa disalahan dah. Ya. Ka sia buya ka mambayia utang.